kandrema tofloa raha ohatra ka tsy asigna kinamanamagna efa kinamanamanao baka zareo magenga nagnano signature io gouverneur député efa kinamanamanao baka io sazio gadra mba hitany vahoaka fa hoe nisy kinamanaman'ny président marigny tratra ny gadra sazio fa tsy anaiky mihitsy vahoaka ary tsy anaiky ny voaka malagasy de hoe mahita ampabe maso hoe nanao zavatra tsy mety nefa IRD de hoe tsy gadragna tsy voakitikitiky tsy mety zany. Aya faly miarabantsika jiaby voaka malagasy namagna atsika ikoragna hely mikasiky raha mafana amazengao zany hoe mikasika vary satria regnitsika malaza zo mikasiky vary fagnadiovagna vary simba vary robaka zegny atao mazenga ka ninioko zany tsy resadresaka mikasiky io fa nitandregny tsara nagnadiady nandinika ino marigny mikasiky io de hitatsika ngamba ny zavatra nisy de nandeha tagny mazenga tagny ny ministre ny fitsaragna hita le hoe nisy vary niroagna hitatsika koa ny fanehoan-kevitra zay nataony président ny synady zany hoe syndicat ny administrateur civil mikasika zavatra nandalo satria hatramizao zany de hoe napidirigny amponja ny préfet de Magenga sy ny tale ny commerce au Magenga raha tsy diso ny fitadidiako ka io zany tiako asiagna resaka averiko ndraiky hoatsika jiaby magnaraka ito mila magnaraka tsara tsika satria raha-pirenena izy io de samby ataontsika hoe tsara samby mba eo zany mafantatra zava-misy satria lany ampagnindroana zany ny filoham-pirenena any Rajoelina eo en place amizao fotoagna zao io ny raha nisy vary simba vary farobaka tao amin'ny magasin tao Magenga ngamba zavatra nisy problème zo tagny de 50 conteneurs averiko ndraiky 50 conteneurs io vary maro zany maro zany asa mbazotsika saran-tsaina hoe vary 50 conteneurs zany raha tamy 2017 io vary io tao azotsika tsara zay de efa nisy fofona simba io vary io de nanao taratasy zany fangatagna famoagna io vary io ny signature zay nandalo tagny hitatsika tagny ny préfet solombavambahoaka ny Magenga VPAN vice président assemblée nationale misy solombavambahoaka ny Soalala raha tsy diso za gouverneur ny Magenga de misy dimy angamba zareo zay zaka tsy diso nanao signature io famoahagna io vary io nisy taratasy natao ny soniaviny zareo io tagnaty gouverneur tagnatiny député ny Magenga tagnatiny gouverneur ny Magenga député anakiraiky koa Soalala raha tsy diso za de nanao signature io famoahagna io vary io araka ny vaovao regny avoaka andeha atao tsy fantako andeha atao zezika andeha apotipotegna nefa ny zava-nisy ny diovigny io vary io izy ny diovigny zegny rehefa madio baka izy andeha atao ino ambidy amin'ny vahoaka ka ny zava-nisy de zao tompoko tiako azavaigna amitsika jiaby nafantaragna fa misy fagnadiovagna vary efa simba tao Magenga navy tamin'ny rahalahy afakandro Christian io ny nafantaragna fa misy vary idiovigna ao Magenga nagnano alerte izy nagnano ampamoaka izy niantso tompony ndraiky mpanjakagna ao maefa ao Magenga niantso tompona ndraiky mpanjakagna Tananarivo ijery ankaiky io fagnadiovagna
antsokosoko io vary simba io afakandro kristiana namoaka io isoragna izy zany afakandro kristiana zany tsy pomba fitondragna zany afakandro kristiana zany soit disant zany hoe mpanohitra le hoe manohitra le zavatra tsy mety maraka tsara tsika dikany zany raha ny olona pomba fitondrana de tsy heno io fagnadiovagna vary simba io raha zaro zay agnatiny antoko politika mampara na IRD tsy henony vahoaka tsy henontsika jiaby io fagnadiovagna vary efa moazio tsy henontsika satria tagnatiny tao gouverneur zany olona napetrany zaro ao amin'ny IRD député ny Magenga vice-président l'Assemblée nationale IRD mampara dika zany zaro couleur volomboasary zany tao agnatiny io zavatra io de c'est normal tsy henontsika le vaovao mikasika io vary io azotsika tsara zany le film ito mila mazava amitsika dikany zany manao matikambo zaro manohana filoham-pirenena manao matikambo zaro hametraka filoham-pirenena mba hafana zaro hanao zavatra tsy mety hanao kolikoly hagnano zavatra ataosika hoe mamoafady satria zaro nametraka fitondragna io de tsisy olo afaka iteny fa isoragna nisy le olo tsara sitrapo aty ambadika azo rozagna tsy miaradia amizaro namoaka hoe mba jerevinareo ankaiky fa misy vary simba 50 conteneur idiovigny ao Magenga ao jerevo teo vo nivoaka le zavatra mazava amitsika angamba le hoe Andry Rajoelina aloha fiditsika matikambo satria fa nazavaiko hoe intérêt personnel ireo olo jiaby mbe agnaposiposy Andry Rajoelina fa tsisy fitiavan-tandrazagna tsisy fitiavagna vahoaka fa fitiavagna business hameno poso mazava amitsika angamba zany de tonga ministra fitsaragna navoaka hoe nisy vary niroagna fanontaniagna vary niroagna igny tsy mino za 50 conteneur izy niroagna satria mba fantako ihany ny abezany vary conteneur anankiray 50 conteneur vary donc tsy fantako nafa nagnoro hafa zaro fa raha ohatra ka hoe 50 conteneur jiaby igny ohatrany hoe tsy 50 izy niroagna igny te ministra fitsaragna fa tsy maintsy karoigna sazigna ny olona zay tompony andraikitra tamin'igny zavatra igny de henontsika fa nidoboka agny amponja ny préfet-ny Magenga nefa ny proof mitoka amin'ny tendany de igny signature izay nataony zaro tagnatin'ny taratasy milaza ary magnazava fa fikambana zaro io namoaka io vary donc zany raha misy ny olona samborigny raha misy ny olona gadrao daholy ny olona nanao signature tagnatiny igny nagnano signature ao a préfet nagnano signature monsieur le gouverneur nagnano signature député ny Magenga nagnano signature député nakiray koa tsy ako sasoa lala zaro jiaby tao agnatiny nagnano signature igny sambora gadra fa tsy hoe ke député ny Magenga volomboasary IRD gouverneur olony volomboasary député soalala volomboasary de hoe satria zaro no nanohagna fitondragna nanohagna candidat Andry Rajoelina de lasa filoham-pirenena de hoe tsy azo kitikitigna tsy aza atao an'izany firenena aza atao an'izany firenena rehefa nagnano zavatra tsy nety ampiaro aminazy ny lalagna nazovy io na olona ny posy Andry Rajoelina io na député io na gouverneur izy ka gouverneur izy baraka baka zegny gouverneur magnaratsy manjary gadra vice-président l'Assemblée nationale ka magnaratsy manjary gadra fa tsy hoe mialokaloka agnatiny antoko tsy ekegna zany ary tsy azo ekegna ary vakabary andriamato filoha satria amiko zaho aloha olona manaraka ny lalagna mirespect magnaja filoham-pirenena nanao kabary tamin'izy
nanendry premier ministre Ntsay Christian niteny izy hoe hametraka an-tany-tandalagna niteny izy hoe tsy asiagna kinamanamagna ao izy fa tsy maintsy saziagna daholo ny kasikasika ministre io fa valable amin'ny fitondragna rehetrarehetra ka ndray matofoloa raha ohatra ka tsy asiagna kinamanamagna efa kinamanamanao baka zareo magenga nagnano signature io gouverneur député efa kinamanamanao baka io sazio gadra mba hitany vahoaka fa hoe nisy kinamanaman'ny président mariny tratra ny gadra sazio fa tsy anaiky mihitsy ny vahoaka ary tsy anaiky ny voaka malagasy de hoe mahita ampabe maso hoe nanao zavatra tsy mety nefa IRD de hoe tsy gadragna tsy voakitikitiky tsy mety zany mbola magnamafy le dotiny le voaka malagasy hoe raha mbola iverigny eo président Andry Rajoely mata atsika satria mbala mirongotra ndraiky ny business mba adosoa monsieur le président ayainay mba afanay hatoky mariny satria anao niteny hoe ny raha mikorigna ao aminao ao raha malagasy ny raha mikorigna aminao hoizy anao de ny fitiavan-tandrazana ase hoy zay vahoaka fa hoe ny raha mikorigna aminao fitiavan-tandrazana ka gadrao izay nanao signature namoaka vary io gadrao satria efa vary simba io dikany zany olona andeha anapoizina ny voaka malagasy nefa ny maha état souverain de vahoaka ny andriamanjaka ny vahoaka zany andeha opoizininy reo olona reo nanao signature vary simba andeha dioviny zareo bako alafo business dika zany andeha hamoriky andeha agname poison voaka malagasy raha tianao ny voaka malagasy amle raha nytenenao fa raha mikorina ao aminao anao fitiavan-tandrazana tsy misy tandrazana tsy misy vahoaka dika zany gadrao aseho voaka malagasy fa tianao tandrazana gadrao na namanao rehefa nanao zavatra tsy nety monsieur le président fa marary le fonay mizaha izy karaha nora konay na mango tefantsofigny nora na mango kobe na jusqu'à ny hoe mety fa trop nora namono holo efa tia mona nge vahoaka mahita raha tsy mety atao tompona ndraiky mpanjakagny fa zay lasa karaha hoe tarondro ny diaviny aomby tia maly zay fa hely maso zegny boaliboaliky mizaha tia maly tena tia maly maso boaliboaliky mizaha ka arao président ataovy zay teninao fa kosa tsy manaiky ny eritreritranay raha ohatra ka tsy nino tsisy ny fandraisana ndraikitra ary mbola misy ny impunité satria rehefa mizavatra tsy mety na mikritikely de efa mandeha amin'ny cybercriminalité hoe atteinte à la sûreté de l'état ny olona manoa hevitra ohatra nataoko io agny Madagascar de hoe atteinte à la sûreté de l'état dika zany manoa tohina ny fiandrianany firenena ka le olona hanapoizina ny vahoaka tompoko atteinte à la sûreté du peuple atteinte à la sûreté non atteinte à la santé du peuple donc zany manointona ny fahasalamam-bahoaka ary manointonany ny fiainany vahoaka manontolo fa tsy zay olo mikapokapoka amin'ny lalagna ndray atteinte à la sûreté de l'état non le olona tokony manointona fahasalamam-bahoaka tokony gadrana tsisy atakandro hitako tamin'ny vaovaony any Rajoelina député ao Fanirisoa ny teny hoe le olona nanao signature nge tsy voatery hoe meloko avokoa hoe monsieur le député anao nge tsy avocat monsieur le député anao nge tsy juge mba mipetra tsara aza hoe mamono motro aza manao intervention avelao ny fitsaragna manao ny asany ary ny zavatra misy takiny vahoaka avelao hiatra fa tsy anao lasa manao tsy meloko avokoa ka iza mamlaza aminao fa meloka préfet raha meloka préfet meloka daholo izy rehetra nagnano signature fa mipetra tsara fa ohatrany hoe sosotra zay vahoaka mahita nareo misolelaka
satria namana volomboasary de hoe arovagna zany foana ve le nino fomba hatao efa deuxième mandat tokony mahay maka lesona amle tsikera nataon'le olona tsy averina raha ohatra ka hoe tianareo hitondra anareo azaverina fa nivoaka fa leo tsy atiavan'olona i Andry Rajoelina tsy tarehiny Andry Rajoelina ba lehilahy managna ny endrikany izy tsy zany tsy atiavan'olo Andry Rajoelina fa ny fitondrany Andry Rajoelina dika zany le ekipa mandrafitra le fitondrany Andry Rajoelina tsy tiany vahoaka satria kinamanamagna kiantragno antragno business tesitra ny vahoaka lasa Andry Rajoelina tsy tian'olona ka afatra nanendry premier ministre anao monsieur le président Insia Christian lehibe ny gouvernementa mbo mitsangana koa anao monsieur le PM mba mandraisandraikitra koa anao na olona namany Andry Rajoelina fa ianao chef de gouvernement ampiaro lalagna hoe tsika ima Madagascar aty atsika tsy mba malala megnatra efa rambony am fahantragna rambony am laharagna eran zao tolo zao tsy maintsy mandroso Madagascar mandroso mankaiza efa rambony farany am fahantragna ny mampahantra io fa toetsaigny io toetsaigny business fitiavantegna agnababo vahoaka agnabado vahoaka amoriky vahoaka efa reraka za raha vahoaka zala reraka jusqu'à ombiagna commencement de début na fitondrany deuxième mandany filohampirenena Andry Rajoelina efa commençady ve scandale commençady ve cinéma de business mbaoka kosa ranga mbaoka kosa sazionareo zaro jiaby nagnano signature hoe sazio raha tsy say anasazy avoa préfet un point c'est tout fa zay nanao signature io avoay averiko ndraiky vary simba ny diovigny andeha lafo business donc olo andeha hagnapoizina vahoaka tokony tsy anagnana indra fo zany monsieur le président fantany monsieur le président Andry Rajoelina zany situation zany événement zany vaovao zany fanta PM zany mandraisa décision nareo na vice président nareo io ny député boka Majunga GADRAO kana raha tsy nanjary fa tsy hoe ka nanohagna zany tika tsy saky GADRAO na gouverneur io GADRAO zay zala koragny fa efa leo zahay vahoaka leo amin'ny fikafika ka fa namagna izy afenimpenigny fa miaraka le olo tsy mitovy hevitra miteny amin'ny amy lalagna na miteny amin'ny Facebook tonga de fa cybercriminalité gadragna leo zany vahoaka raha tegna say hanova ary iova atomboy avy aminareo mpitondra miova voalohany ianareo aveo vo hanova vahoaka dika zany na namanareo io rehefa manao kolikoly GADRAO ianareo mpitsara koa nazovy ampiaro lalagna na namany filoham-pirenena io rehefa naratsy nanjary ampiaro lalagna anao ministra fitsaragna ampiaro lalagna fa tsy olona ataotsika hoe maneho hevitra politika amoronagna dossier gadragna tsy zany asanareo ampiatra ny fahamarinagna état de droit anao mpitandro fitomboka sepanjakagna ampiaro lalagna fa tsy hoe ka misy baiko ohatra hoe GADRAO ty fa avelory aza atao an'izany za moa sy tananareo lave fa mazoto mihaino ary partagetsika mba ahafany voaka malagasy mahita ahafany tompony andraikitra mahita
mba tonga am'zareo ny message mba handresan zareo le fepetra mikasika le olona namoaka io vary io ampiaro aminazy ny sazy sahaza azy. Zay ngamba izy ka tafandria